Ngomhla we-12 kaSeptemba kwadilika isakhiwo eLagos, Nigeria. Kwathabatha malunga neentsuku ezine ukuze baqonde abemi beli ukuba indlela abachaphazeleka ngayo iquka ingcwaba. Kwiiveki ezilandelayo uninzi luquqe lubuyela kwiziko lenqwelomoya i-OR Tambo ngethemba lokuba iintandane zabo ziya kubuya ziphila. Kodwa kwabanye bekungayi kuba njalo. Umongameli weli uJacob Zuma ugunyazise iqumrhu ukunceda amaxhoba kunye neentsapho zawo. Kwinyanga ephelileyo abo bafumana umenzakalo banxulunyaniswe neentsapho zabo, kodwa abanye basalinde kunangoku. Kule veki iofisi kamongameli izamile ukunyusa ithemba. We stand ready as soon as we get a green light. Our infrastructure is in the ready. The aircrafts to transport our compatriots is also on the ready. If everything goes well, we should be able to repatriate them this coming weekend in order to arrive in South Africa on Sunday. Kodwa abakwamatsila bathi eli libali abaliqhelileyo. Again, we cannot say we are happy because nobody is contacting us. So we are still worried. We don't know whether that is the truth because every week there's a new story. Ngaphandle kwentandabuzo le urhulumente ubongoza iintsapho ukuba zingalahli ithemba. Ndinguzikhona Tshona eRhawutini.